Acha tuongee. Wewe. Ni kiriro gia akari ba ntere cia Muthara baciumiritie no kwonania matata jao na muthuro na kuroria mata ni kiria baugite batikung'anirwa ni ugai bwa munda buria bwithirite bugita na mbere ntere iu. Munda okwa rinu ni kambu wa 10 ndagwatira mwana okwa ibwana yo. Aina miaka 35. Uu ariitie nkigwata munda juu. Na munda uu okwa, icio nkwija ngachuna imwitongo uu. Anchuna akagwa iyoke. Iyoke, mama. Na thaa ii kwina thina ya miunda mono Rwanda na ara, na kwina ndilaso bagwatanite na ka group fulani ikenda bakomba kuiya antu, na kou antu baandamanite rwari bakiuga ndilaso nauma ofisine. Ikuthimwa na njira iria yagirite. Akari baba ni bagwetete mathina kathumba jaria bethirite bagikurukira kiri ugai bubu bwa miunda, aria bagwetete miunda yao ni ithirite ikijukua ni antu baria bethirite bati ene miunda iji. Kamaro must go! Ya mashida yenu ya mashamba iishe Tigania. Kamaro must go! Ndio mashamba yenu mkibibiwa, mwambiwe ni eka ngapi. Kamaro must go! Nkuruki, mubunge wa Iyala Mporo Aburi nethire akibacokeria wirigiro bwao ati agatigira ndilaso uju akuthamua. One kiumiru atigira, ka nkwenda kwira ndilaso amenyera akuringithia ekara, akuringithia mbio. Bwikwa lui. Bwikwa lui. Akuringithia ekara na ndina imani. Bwana Kaome, iloya wetu. Kaome, Kaome ikulu, fikirani kabisa. Kaome ayukia akuru batano. Bwana Ospindi ari aya. Bandamane na Ospindi. Baete kwa DC, baeke barua nthi cio. Lakini tukenda kuwa ndilaso ni mbio. Ndenda kuwa harambee. Harambee. Na bonthe no. Kati maloi. Na nandi, hii ni vita yenu. Buthikirire lui. Hii ni vita yenu wa Tigania na nitapigana, si ni kweli? Ii ni ndwaa yenu na nkaro ndi Mpuru, ti bo lui? Na bukea kwona Mpuru ekwija, nkea kugwata, ntirekirakia. Bunthikire wabui, na nkea kuuga kintu kithuku ni kithu. Jau tukuthiria, jau tukuthiria, na buria nkwenda kuuga, ka nkwenda kuuga, ndi Mpuru Ntwaburi, ndirenda na antu batano beete obisine ya bwana DC, baaranirie kuona bwana Ospindi, kiria bakauma akio, tuwe nikio kiu, nontu Kaome no loya miunda ikathe maloi. Na muntu wa Impuru, anowe. Na ndauga, ndenda kuwa Munya tano tena. Nimunthikira wabui? Nimunthikira? Ndenda kuwa Munya miaka tano te. Nontu ngugi iria Munya arutite nene Meru County, itaona muntu ungi kuu, weta thoko i Munya, weta kona i Munya. Na ibuo ntukwenda kuwa nkathiurunka Meru yo. Na kiama gietu kiritwa no peu, kiritwa mbio, kiritwa National Ordinary People's Empowerment Union. Turauga harambee, tukuba no peu. Kiritwa Murungi ni peu, na ngurupu ewe ni peu. Kwinyiria nteto kuuma Muthara gicigo mbunge gia Tigania East, riitwa ni Patrick Wastela.